عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. Абу ХӀурайрас дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано деш хилла долу доӀа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хӀара доӀа дора боху Абу ХӀурайрас: اللهم اغفر لي ذنبي, я АллахӀ, сан къинош гечде ахь, сан къинош хьулде ахь, ووسع لي في داري, иштта сан цӀа, со чохь Ӏаш долу цӀа иза шорде ахь, паргӀатде ахь. وبارك لي في رزقي, иштта беркат ло ахь сан ризкъангахь, ахь луш долу суна ризкъангахь, беркат долуш ризкъ де ахь суна. Кхузахь дуьххьара Делан Элчано доьхуш дерг АллахӀера субхьанаху ва таӀала хӀун ду? Къинош гечдар, хьулдар, и къинош, оцу къинош хьулдина АллахӀа бехк ца баккхар къематдийнахь. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара, оцу къиноша вовшех кхетча гулделча, дог чӀагӀдо цара, вал-Ӏиязу биллахӀ. Иштта хьал, дуьненан хьал ирча хуьлу цунна, юха эхартахь долу хьал ирча хир ду цунна, АллахӀ лардойла вай. Дуьне а галдолу цунна, эхарт а галдолу цунна. Иштта оцу къиноша вига а вига-кх ирча метте, вон метте, АллахӀ лардойла вай, иза жоьжахати ю, иза Дала лардойла вай. Цул тӀаьхьа Делан Элчано доьху АллахӀера: ووسع لي في داري, сан цӀа шорде ахь. Яъни цуьнан маьӀна хӀун ду? ПаргӀат долуш, со реза волуш цӀа де ахь. Суна, сан цӀийнан охӀлана паргӀат долуш, и маьӀна ду цигахь. Цхьаболу Ӏеламнаха цигахь хӀун аьлла, лууш дерг каш ду аьлла. Сан каш шорде ахь, паргӀатде ахь, сан верза меттиг, хӀунда аьлча боккъал йолуш, боккъал долу дахар, иза эхарт ду иза. И эхарт оцу каш чуьра дӀадолуш ду вайна ма-хаъара. Цундела и меттиг хазае ахь, ялсаманах, ялсаманан бешах цхьа беш е ахь боху маьӀна ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха цигахь. Юха тӀаьххьара Делан Элчано доьхург иза: وبارك لي في رزقي, сан ризкъангахь беркат де ахь, я АллахӀ. Яъни хӀун бохург ду, хьанал долуш ризкъ ло ахь суна, я АллахӀ, со реза волуш хьанал долуш, и сан ризкъ, суна ахь делла долу кӀеззиг ризкъ, и бен дацахь, деба де ахь, иза беркат далар царна, беркат бохург и ду-кх, ахь кӀеззиг долуш, хьо реза а волуш, хьан АллахӀа деба дар и ризкъ. Иштта нехан ризкъан, масала, нехан даьхни хьо дӀа ца хьийжар, ойла ца яр, хьайна делла долуш долу хӀуманна кхачам беш, реза а волуш, хьан дог реза хилар, الغنى غنى القلب, Делан Элчано ма-аллара, хьан са дехаш хилар ду аьлла-кх, адам дехаш хилар, и хӀун ду, хьан дог дехаш хилар, нехан карахь долу хӀумане ахь са ца тийсар. Ӏеламнаха хӀокху доӀангахь кхо хӀума вовшах тоьхна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара ду эхарт ду-кх иза, эхартахь долуш долу хьал таде къинош гечдарца. Иштта хьан каш чохь долуш долу хьал а, хьан гӀина кхузахь Делан Элчано, и хьал а таде олу ахь АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. Иштта дуьненан хьал а таде олу-кх ахь, وبارك لي في رزقي, хӀокху дуьненахь хьанал долу ризкъ ло ахь. ЧӀогӀа доӀа ду хӀара, деза доӀа ду. Кхо и хьан эхарт, хьан каш, хӀара дуьне чохь хьо вехаш Ӏаш заман чохь хьайна хьанал ризкъ ло аьлла АллахӀе тойжа кхо хӀокху доӀанца, кхо и хӀума чу лаьцна кхо. والله أعلم.